poco a poco paredes van embrollando. Ay, si este mundo ya estaba loco, pues ahora lo están ensuciando. Y una que va armando guerra, ay, si se pudiera lograr, ya no iríamos a Inglaterra para podernos casar. Vamos, libérate, libérate. Ser sexual no es un delito, no lo cae y lanza el grito. Ay, libérate, pero libérate. Si estás vivo y no estás muerto, a darle gusto a tu cuerpo. Lanza al aire tu pancarta, no las quieras ocultar. Y con más rayo le parta a quien no quiera mirar. Vamos. Otra vez. No siga más oprimido y busca tu felicidad. Porque aunque mucho te critique, el que lo prueba repite, yo no sé por qué será. Gracias. Muchas gracias, no se molesten. Ay, yo no quería ir a la mili, me daba miedo ir a la mili, dice mi padre. El niño que no vaya a la mili, mi padre, que vaya a la mili, mi padre, que no vaya a la mili, mi padre, que vaya a la mili, que en la mili se hará un hombre. Se quería mi padre que la mili era Lourdes. Total, que fui a la mili, me hice un hombre, me hice 2, me hice 3, me hice 4 y acabé con el cuartel. Estaba aburrido por un soldado más o menos, ¿verdad? Después tengo un amigo mío, capitán de la Legión, y esta noche me fumó 2 porros y a las 4 de la mañana pongo la compañía en pie. Se fumó 2 porros, se puso cardíaco, a las 4 de la mañana compañía en pie, toda la compañía formada. Pero había un mariquita de la compañía, desnudo perdido, se pone en la fila en cuero vivo. Llega el capitán y dice al primero, ¿cómo se llama usted? Dice Antonio Fernández, le hacen la cara plá, y se la ha dolido y dice, no, ¿por qué? Porque soy caballero legionario. Llega el segundo, ¿cómo se llama usted? Antonio Santiago, coge un martillo, le hacen la rodilla plá, y se la ha dolido y dice, no, ¿por qué? Porque soy caballero legionario. Pero llega el mariquita que estaba desnudo, le hacen el pito plá, y se la ha dolido y dice, no, porque no es el mío, que es de detrás. ¡Qué escándalo! Estaba atravesado. ¡Qué alegría! Yo sin estrenarme. Diga a ver si hago algo en Gata de Gorgo. Los gorgoritos, ya sé. Bueno, y aquí estamos, mira. ¿A qué hago bien el mariquita? Claro, no me esfuerzo. ¿Y por qué me voy a esforzar si cobro lo mismo? Más vale ser mariquita que alcalde, porque alcalde son 4 años y maricón toda la vida, mira. Así que mariquitas al poder. ¿Se imagina el Congreso de Madrid lleno de mariquita? ¡Qué escándalo! Y Fraga vestida de lagarterana, ¡qué mona! Eso sería un escándalo. El Congreso. No estoy mala, no quería venir. Pero ha dicho, vente por Gata y te damos una vuelta. Digo, voy. He venido por esta. Sí, yo sabía que venía ella, digo, ella, la cita de la cabeza. Es guapa la muchacha para la hora que está sobrada, ya que quiere. Ahora me voy a cambiar de blusa, me voy a poner otra que me hace la boca más chica, ¿saben? Una canción dedicada a esa gran estrella que tuvimos en España, que se llamó Lola Flores. Dedicada a ella y a todos ustedes. Con otra blusa les canto la canción que se llama Canto a Lola Flores. Ahora vengo. De duende y de poderío, repletas todo con honores. Esa hembra de tronío que se llamó Lola Flores, en Jerez de la frontera, llena de embrujo nació. Por su arte y su solera, siempre así le canto yo. Lola Flores, reina del baile y el cante, grande es tu sabiduría. Ay, Lola Flores, tuvo gracia, raza y arte de su bella Andalucía. Ay, quien la vio gritó al momento, viva tu temperamento. Ay, Torbelló, plaza de Sevilla,
ya nunca me habrá de ver pisar tu arena amarilla con tanto que lo soñé. Adiós, como te desea, que fuiste mi compañero. Morir en esta pelea es cosa de buen torero.